Team Purple versus Team Blue. Yan. Para live. We are in the house. Yes. Tatlong laro na tayo, guys. Welcome sa ating Pat Boys second season. Yes. Eagles Cup. Yeah. Salamat sa mga sponsor. Yes. Raffle time. Mayroon, nakatalikod sila. Cheers. JL Enterprise. Ano man lang. Royal Kusina. Eagles. PLDT Tinbo. Iwa. Number 1. And Mr. Cody. Cody, yes. Oh, game. Shoutout sa mga kagrupo ko dyan. Mamaya, game na tayo. Kailangan manalo ngayon. Kailangan manalo. Pipilitin natin manalo. Oo. First five. Lapit na yung mga first five. Nasa gitna na, pwede kumagitna na. Okay. Start. Time is up. Start. Jambol. Yun. Oh. Start the Blue game. of 31, try to drive. Drive through, west. There is it. Walang kahirap-hirap. Gorospe. Dos puntos. Tolentino. Hold the ball. Yes, binalik kay Mendoles. Tumira nang wala. Alright. Balik. Naka-cute ang bola. Pinasa kay 31, Toros na op. Drive through, wala. Pinasa sa lalim. Op, pumunta sa malayo. Wala. Tapos Iron. Hanapan, 44. Oops. Wala. Carbon. Op, pinasa kay Diaz. Try to shoot. Isa na yan bukas. Naka-cute ang bola. Nadiblo. Op, kasi yan. Drive through again. 4. Lamang ang 4 sa 0. 4 minutes 15 seconds and score 10-11. Foul. Pati mukha eh. Later. 21-16 first period. Subscribe. Home Explorer, ha? Subscribe. Yes, yes. My friend, please subscribe. Quarter pa lang. Second quarter pa lang. Ayan o. Nagurang off na sila kayo. Oras na ba? Ha? Score 52-38. Oh, convert pa yan. Pa. Oh, convert pa. Wala na. Take to. Dagdagan pa. Sa kulang tatlong record. 55-45. Wala na. Hindi na. Ayan o. 53-51 score. Oh! Good na. Pagod na. Hello. Hala.
2 minutes 42 seconds. Lamang ang blue. 78-61. Wait second. Bola. 1 minute 43 seconds remaining in the game. Score 80-64. Wala talaga. Wala na. Ano? Para lang naglalaro ng bola. At tambak. Tambak din. Final score. Yun. Score ay 84-64 sarado. No. Yan ang ating best player. A few moments later. Yan. Paano na? Yan. Second game, yellow versus white. Yan ang kalaban namin, mga kadoms. Tropik. Sama ka, boss? Okay. Gustavo. Permiho yan, Permiho. Number ang tawagin mo ha? Sige po. Number tawagin mo. Out. Number 1. Right to shoot, wala. 3-2 na sa kanya ang bola. Wala. Yellow boy. Walk-in. Pinasa kay Tres, wala. 1-7 na sa kanya. JJ shot. Permiho. Oh, kakaidit. Permiho. Alright. Kakay 5. Joaquin. Kakay 5 seconds religion. Ayun. 10 minutes and 22 seconds. Bago, natawag ko na kayo. Oh. Pinit again, nasa nababa. Pero wala. Pinit out. Sino red? Penalty na. Yellow, penalty na. Sila kay Edwin. Ang bola. Yellow team, 11-6. Namang white, 3 minutes. Okay. Kahit wala. Kaya Sinto. Kaya! 2 minutes. Kaya Sinto. Pinasa kay Mr. Train, alright. Pinalik. Ganito mo na! Joaquin. And Luluk, alright, 6-7. 2 minutes, 44 seconds. Gustavo. Alright, 3 points. Wala. Ano pa? Yes, challenge mo ha. 4 minutes. 4 minutes, estado. Please, estado. Oh, si Boy na katawan. Last ito, sa kanyang bola. Estado. Alright. 1-6-8. 2 minutes, 20 seconds. Okay, Joaquin ang bola. Lloyd Day nasa kanya, pinasa. Right to, wala. Yan ba, kay Joaquin. Kaya Sinto. Sinto, gustong bumakta.
Asin ko, gusto lumakdak, 1-8. 1-8, saka 8. 1 minute, 10 na, 10. 56 seconds. Yan na kay Lopez. I'm out. Glenn. Oh, pasok. Balik. Balik ang 5, balik ang... Yan na kay Conserva. Conserva, kalmado lang. Nagtanam ng mapasaan. 10 seconds. 5 seconds. Ano, wala. Rebound by... Very good. Joaquin. Wala. Ah, apat kayo. Wala. Ah, dalawa kayo. Nakuha ang bola kay Jacinto. 1 minute. Pinol. Nakuha ni Pinol. Okay, 1 minute. Seconds to shoot, no? 50 seconds to shoot. Ayun. Tapusin na lang. 14 ang dati. Dribbling the ball. Hanap na mapasan. AJ. Nakuha akin sa white. Ang dati. 5 seconds sa clock. 5 seconds. Clock. Okay. Wala pa, foul. Foul lang. Foul. Pinol. Third. All ba yun? Hindi, wala. 2 seconds. Walang foul. Hindi continue sa foul. Walang foul yun. 2 seconds. Good lang. Okay, nasila ang bola. Pino. Ah, ikot. Pinol na nito. Okay na yan. Makita. Oh, yan kay Joaquin. Uy, good Joaquin. Number 5. 2-4-1-6. Bago. Yan sa Jacinto. Jacinto, gusto sumakdak. 2-6. 1-6. Kay Joaquin ang bola. Nice one! More! 18-6.